Kardom Karbi Anglong arat don aphan sitame, sapor mi along thasi nangtum angno vangthulo. Si tuve alam ke aphuthak si neli sitame the the ni ningje dunji. Tuve nangtum kadokave sitame theklonglo inut Karbi amonit aphan inut son pupo Muslim, Diamia. Alangli ekdom achethok chor saksak detlo. Achethok thok son ano jobothe amekung jobothe si amek thepiklo, nangtum a video clip sitame theklong bon, ako neli sitame asapso paklang bon pripo, athe hadak community guidelines alam dokok pusi neli paklang lap he un-e, lasi nangtum thekpon long tahai pu sitame paklang bon thulit tholo. Hey, hey, do. Driver nai niki? Lasi nangtum la video sitame asapso thekpon longpo, alangli pumatlo avi aphik ekdom achoi along jumplak ano. Lapen ke alangliphan gari along pangni dam ahut an ke alangli aho save penlo pusi pu, non bai nangtum la arjap dong ane theklonglang. Si alam abang ke lapuson pu ho interview along kethekdun long ateng de inut banghini atum aphan hadak prank kechang dam pu. Labangso alam si chephodut amatsi chor phukphuk det pu. Lalo, sitame haladak itum langdamlo abang de Karbi atum ave pusi pu. Mane hala itum kaike sitame chiniji, je Diphu bazar, Diphu hithi along ok kejor anat ke Arleng atum ave, Kengsang atum si iklir, alangtum saite. Amatsi rapdun abang ave langdun prong pusi pu. Aphi an si Arleng atum cheto cheto si aphi an abang ke, ha sohut an ke halate katlaplo pusi pu. Lason jo. Lasi alam abang ke labang, lapuson alam ke itum ladet detlo. Aphrang sitame dopik hangyanglo. PDC ke alangli Kongkar Teron ke aphan alangli lason ta keklem ta dolo. Dak padom thor ketheng padom thor dolo. Ilitum arjulong bomlo, la Kheroni along alam ke labadet pen sitame akaprek sitame itum arjulong bomlo. Konat ne aparok si lason tangho, ha mane aphan apu tangho, cholangrem det tho, mane aphan thupet tangho, mane aphan thu-ak tangho pu. Chuya sitame itum arjulong, komat ne a-Bihari Karbi aphan tehang pangthok dap pu. Laso alam sitame arjulong. Lapen kaprek kaprek sitame itum arjulong bomlo, Arleng atum areng kesodun. Lapen ke neliphan comment along nangpachini atum sitame do. Non helang Manja along sitame Arleng atum areng kesodun pu alam sitame arjudunlong. La-anchot kalilang, ako la lang-ok alam ke non det detlo pusi pu. Lang-ok adim along alam ke aphrang sitame do-etlo pusi ilitum interview along kadokave along sitame thekdun longji. Mane aphong aphong lo jo Arleng atum kesung phodun. Lasi non abang ke ilitum thekpon longji penang itum langpon lo pulo tangte KSA President Secretary atum sitame demand ponlo, alanglitum aphan trading license ingthan lap nangpo. Lapen Kengsang aso atum aphan ke dimchak nangnelo pu lapen ke itum thekpon longji APHLC anat pen sitame kehai J I Kathar lapen Yangtong Ingti Kathar alanglitum sitame demand ponlo. Trading license aphan ke alangtum aphan ingthan lap nangpo lapen ok abang pajor longle det nangpo lapen aplung et nangji pusi pu. Lake non ke lake mena atum si kechokche dim klong kechak apot pusi pu. Lapen ke dak alom ke Diphu hithi alom Kengsang aso atum nangpleng chen ke lake alongle ke Arleng atum sitame list kipisi penang an an dokok. Arleng atum saide list kipi pusi pu. Lasi neli parnisi a-video along sitame nangtum thekpon long thaipon neli the the ni ningje pon do. Je Arleng atum Kengsang aso atum aphan list kipi ningkan 11 aphan pidet pe. Alam abang ke chobai be pulo ke di neli sitame penang an arjulong sitame an arni neli ningjeje. Sitame non ke ilitum hala theklonglo ke akehai KSA pini itum President Secretary atum pen sitame ningjelo. Je Arleng atum si ningkan 50 60 ningkan 100 an kipi atum sitame do pu nanglitum sitame non thekpon longlo, video clip sitame neli asapso nanglitum aphan paklang pon chomi, nanglitum la lang pon tha. Dumper alam le non dak het na tebok het malo. Karbi atum amethang alongle masi lahai atum aphan list kechupisi ningkan 50 ningkan 90 years an list kipi. Komat atum lo chokche, methang amonit atum si chokche. Si dak Diphu along tame Rongnihang malom Karbi atum alongle si alangtum kedo, do pen, alangtum do pen mo aphi abang ke thildet. Lasi lason atum aphan kechak chedet nangji, kechak ke ilitum Karbi atum si kechak. Dak pine kheti klem amen pen, bepar klem amen pen, alongle ke latum ke ave, alongle abang ke ilitum Karbi atum si kepe. Along tin tame Karbi atum si kepe. West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong tame Karbi Anglong, Karbi atum si kepe. Nangtum thekpon longlo ke di, lasi neli kaningje kali. Penang an ke Arleng atum si list kipi saide, list pupo ningkan 11, ningkan 11 an aphan kipi ke lake kopisi dolang. Alongle masi pidet ateng lo lake. Jo lapuson saide tangho ladak Diphu hithi along pen lapen Tebok Terai along sitame lapen Kengsang aso atum sitame patta che-ot krai saide pusi pu. Ili Arleng atum si patta kave thu. Ilitum chelangdamlo abang de pini Arleng atum ke 80-90% ke patta ave atum si ke-ong lang. Sitame Kengsang aso atum ke patta do-et si ke-ong. Jo lapuson saide lake kechokche ke komat atum lo pulo tangte lake methang along si masi chevang joile pu. Methang Karbi atum masi kechokche lilo jo lapuson. Lasi ilitum thekpon longji keso abang ke tongsekot si ilitum CEM atum sitame langdamlo, condemn lo, EM atum sitame penang an condemn lo je lapuson keklem apot, lasi alangtum aphan pabi longlelo, license sitame ingthanpo pu alanglitum pen sitame puponlo. Lapen keso sitame alangtum tongsekot si CM Relief Fund pen sitame rapdunlo pusi ilitum birta longpon lapen aminam asi damplut nangtum theklong thaipo. Lasi ilitum a-CM sitame lapuson apor ahut abangke alangli aning sejoi-o. Ilitum mane abang Karbi angbong kesung pu alam lo pulo tangte alangli pale dam. Labang mate itum choro nai. Sitame isi abangke lalo je, kengsang aso atum penang an patta nangkelongdun. Lapen ke kengsang aso atum dak illegal ti alo avepin me alanglitum kevang pen ladak biha bepar nangkeklemdun. Hala abangke ilitum pangton nangpo lapen dak ilitum non-tribals atum along atum si nangpleng si dak ilitum alongri along lapen business an ke alanglitum si keklem. Isi pen langdamlo abangte last time ilitum along chele rogi. Arleng atum ke keklem abangke ing-arpik. Karbi atum ta la beha keklem masa o, aning chupa ningding keklem, aning kehang labang ta doning non jasemet pen. Non ili Arleng atum ke biha bepar ahin abangke aningding vangvedet lapen klem abang tame ave ing-arpik. Labangso pen apotsi kengsang aso atum si nangchodelo. Lalo itum non abangke kengsang atum aphansi chu-uprong asonsi manthudet aphan. Lalo, lasi, non amat abangke lalo itum la langdamlo abangke illegally nangkedo, thangbak be nangkedo dopik hangyang. Alanglitum pine business nangkeklem lale sonlo. Sitame alangtum alo avepin pen, lapen ke alangtum ekdom alo avepin pen nangkedo thap, dak along longle nangcherai thap, forest alongle nangkecherai, lapen ke ya lahai PGR, VGR alongle along nangkedo thap. Lasi lahai atum aphan abangke ilitum prapjin pen plungple pulo tangte lapuson akesung ke dobomlang, ilitum kedamtang ari sitame theklonglo Kheroni along lapen along kaprek kaprek along sitame itum dopik hangyanglo, Karbi atum akesung kopik hangyanglo. Lasi non itum tuve sitame thekdunlongji, anut anut a-leader atum pen kipu sitame lahenlo, je lahai atum aphan itum dim klong kechak apotlo. Lasi itum latum aphan dim keme kepek apotlo pu sangprot pi avo imek nangkangthok pu non ke itum chetheklonglo, lasi penang an atum ilitum thekponlong. Lasi amutpi alam mate ahokpet alam abangke lalo, non abangke alangtum aphai nangdopik hangyanglo. Non abangke ilitum ke kachesong sitame sungkrunglo, karplung sitame sungkrunglo. Akachereju ason dokoklo, lasi non sitame itum PGR, VGR along sitame un-edetlo lapen along kaprek kaprek along chuherlo ladak alongle along ke asap sovet alongle along ladak ke alu kagos kadokave ta choklappo along sitame haladak ilitum theklonglo, kachesong hadak sitame sungpik hangyanglo. Penang an atum a-leader atum chesong pidunlo. Lapen si laso ajoksi chunlo, non abangke lahai joki clear atum aphan abangke ilitum chelang namelo abangte sungpikpo. Athe non ke alangtum ke angkur chesak longbom asonlo lapen chesak her ason thakthaklo. Lalo. Lasi ilitum la akesung ke ephrang si nanghongkoklo. Jongsi ilitum jongsi ning isi, Karbi atum ning isi do thekthelang pu tangte pini arni sitame itum langdamlo pu tangte ning isi kave si ke-ong ili Karbi atum ke. Lahelo asap sovet Karbi sitame politics pathuidet lapuson jo. Lalo neli ningje dam o thai avelo, lasi la-an pen si ingtonkokpo. Kardom.